This, da baby yah, da pretty baby yah, wid di Sheldon. Fanny. Yeah. Dem seh. Hold on deh. A good a one a baby daddy this too. Jesus. A good a one. I want one. Go fi mi charger, 'cause mi waan charge mi phone now. Just go fi mi charger, Nadisha, man. Can't bother. Yeah. Let me get you, don't mind more can't hold. Fanny, do come so I'm ready fi get catch. Dem seh, yeah, yuh give Sheldon, yeah, baby and take it back, and take it back, and somebody else have it. Mi seh, a who yuh country di daddy deh yah now? Baby good and deh a Spanish Town. Baby daddy, no, di new daddy. Country di baby deh. Father, come. Jesus Christ, you never get blood. Oh, I see who did get. Him did get it. No, no, yuh a pass. Mi pass behind, behind. Yeah, him did get the. Yeah. Him a hide. So a nuh your youth this, Papa? Eh? A nuh bother your youth. 'Cause mi hear seh yuh did get da baby and she change her mind and give somebody else. And after yuh, mi hear seh about six to seven more daddy da baby have. And Mumsel carry 10 father. Yeah? Yuh see she a laugh deh, she know da part deh a true. Video, she know laugh again, 10 father though. Yes, di bloodclaat. Yeah, mi. So, no, but what she name again? What she name? Seriously now. Weh di last daddy deh now fi da baby yah? Tell him, weh Eh? No, seriously, seriously. Weh di baby pretty though. Westmoreland, Westmoreland, right part. Believe mi, if yuh did give mi da baby deh too, mi da take it, 'cause baby pretty, man. Mi da work wid it. A nuh my one right BG, Black Jackie. It pretty, yuh know seh it favor di father. Anybody else stick it pon it fit. Yeah. It pretty and favor di father. Yeah. Which one? Favor everybody. But she put it pon. Jesus Christ, for all purpose, baby. Come on, charge on, man. But Zisha, hey, come yah. Yuh know seh she nuh better though. Yuh know seh yuh di first youth weh yuh give da baby yah. Yuh know seh fi him bredda supposed to be fi her pickney. Name Mercurius upon di birth paper. But another man a Spanish Town own it. Who Spanish Town? Ah, well. In deh so, in deh so. See Sheldon deh, di first daddy. Yuh go up alongside wid yuh baby mother though, mi don. Eh? No, but unu young girl, unu fuck up. Unu fuck up. Us too. I know we alone inna towel fi jacket. So whole heap a jacket inna towel. That's why I miss Granny P. 'Cause Granny P did mind my one. Just seh him want a Diani. Yeah? Oh, yes, hey, Granny P just work wid di jacket. Yeah, work wid di jacket. A cold time. A cold time. Yeah, and di tight choke. Sorry, seh she di tight choke. All dem sitting deh, Vloggy. Lord, yuh nuh get no jacket, Anna K? Yeah, Anna K. Oh, yes. Mi forgot seh yuh breed fi yuh daddy. Lord God. Lord God. Ah, yes, come in again. That's why your pussy so sweet and can say. But baby name Michael Olanger Mercurius. On the 5th of July 2010, man, the hospital. Who don't like the jacket, like it? I love it. Ray. Ah, that's so nice. Yeah. Big man, put it up for you, you know. Of course, man, put it up. Big man can Yeah. To all. Let me see this on YouTube, big man. Aye, girl. I mean, no. Yuh haffi mek di people dem know seh jacket a run hot. Hard. So all of dem man dem, be careful. Inna dem hot country, mi think jacket a more fit fi England, yuh know. No, sometimes I have to send New York inna di summertime, inna di summertime. We call it winter time. T-shirt alone can wear. Sometimes yuh haffi send dem go some. But di only time I see people wear dem thick up thing out here when dem a bleach, so what? When di man a bleach, how mi couldn't give dem jacket? My man nah bleach. And Anna K give yuh father jacket. I give cut to fit. Cut to fit. But mi, my dream deh, I tell yuh seh yuh father breed yuh and dem sitting deh. She must know 'cause she take di fuck in her mouth and di fuck off in her belly. Right. And then intense in a problem today, you know, having you. All right. See deh, Sheldon, yuh know. Sheldon. on. Oh. Hold on, hold on. Let me zoom him in. Yeah. Original jacket daddy too. Yeah, the next brother. Unu a tek bloodclaat send from Granny P grandpickney dem. With dem jacket. And why? Yuh hear seh dem short a bloodclaat clothes? Yeah. Eh? A bare jacket, jacket, unu a gi di bloodclaat people dem. A bare pants and shirt, dem need some jacket. Yeah, big occasion, black and white and dem party. Okay. Big up mi, mi gi mi father a jacket. Yeah? But anyway, we nuh want it so, so yuh seh a rape yuh father rape yuh, so nuh mek it look so. Nuh mek it look so. Oh, big up mi, I give my father a jacket. Listen mi. A rape yuh father did rape yuh, so nuh bother. The girl seh big up her, she give her father a jacket. What is the problem? I know we alone get jacket, enough jacket deh yah. Some of the jacket reach yuh feet. No. Well, this is Anna K now, you know. From her father rape her, she tek it to heart. Now she just a sell pussy like dog, you know. Yeah. Yeah. Big man come. She seh from good, from some pressure tablet. Teacher, go fi mi charger now, man. Talk the things dem, 'cause some of dem can't take the heat. Yeah. 'Cause yuh know seh if your father was alive, yuh dead long time. Oh, Pluggy. Yeah, a true. Him fi kill mi, 'cause him carry mi come yah. And him carry come yah. Mi a go be careful. A him fi kill mi. Yuh a dead. A him fi kill mi. See, see, see. See you next day, we the hot stuff fire, man. What mi a tell yuh? Right, that's so nice. Don't get too bright in the blood. No, but bloodclaat, earphone. Come on, come on. I say last time I go do my nails, big man. Hey, we put up, we plug it, tell people dem seh dem favor spoil carrot whatsoever. Yeah, shape like Sunday morning carrot. Right at the top now, you know. I look on a video, we know the girl seh to her friend seh, "Babes, mi dying fi reach a Hill Tower. Hill to meet this boy Pluggy." The boy mek him name pon mi bloodclaat page, man. But big man, you know when dem do dem something, yuh supposed to give some of the money. Mi nah get no money. Big man. The people dem a thief mi video. The people dem a thief. Mi nah no side fi myself. Mi nuh know fi mek money all now. Yeah. Everybody else. The people dem a thief mi video. Dem want all a label it like a fi dem, you know. Everybody else we should have built one channel. Who a website? Yuh see mi? But yuh want mi da do it fi just fun. Yuh see mi? But people start. If money da run, man, come on, man. All your nice, nice fight over the yard, over here, so yuh mash out the whole of dem window here. And run go down the road here, and a tear go down the road here. All that, mi da end up come give a thing. How much No, mi don't like. What yuh nuh like? When time yuh see the boy dem a fight and yuh a video dem. Why? Nuh like it. No, mi nuh, I mean, yuh want get cut up and chop up? Mi nuh come pon earth fi this. Yuh know people lose dem life through that. A true. And sometimes when yuh a fight another person who a fight, yuh nuh get lick a nobody get cut, yuh nuh fi put it on YouTube, just put it on Facebook alone. Yeah, 'cause YouTube a dash out, 'cause it mek dem dash on my page with Norman and Ingy. Yeah. But mi prefer the cuss cuss, yuh know, more than the, that's why more time when dem start war, mi nuh video nothing. On Facebook and you stop me. Put it in a Yeah, man. Cloud, dem do that. If mi even video, mi just put it on and watch it. The cuss cuss. Yeah, dem prefer the cuss cuss when dem not talk the things dem. All when yuh seh, yeah, my pussy good. Till all my father take a rape off of it. Yeah, yuh know, yeah, mi like dem. The people dem love dem sitting there. Miss and Dream on. When you show my head, God, mi nuh do this, man. Mi nah go be the first girl. Mi nah go be one this morning with the nice boy. Get 20,000 off the yard and stone in her face. When I can't fling the skirt up inna the air to bloodclaat, yuh think a snow fall there and she a strip. All mi a bawl out, big man, yuh know down inna lane. And mi can't put up no naked nothing neither. Lose a movie. But yuh get cold up too, yuh know. 'Cause it look like yuh and everybody a friend now, yuh know, nobody fi trace. 'Cause yuh nah go inna fruit basket again, mi nuh know what. Yuh just stop call a man bloodclaat, him seh, "Nuh mek him lick mi, yuh know." I do be coward already, I been a drink a bottle up, everybody else with the oxygen. Lick mi a bloodclaat, look, yuh know, mek the man lick mi down. Look, yuh see, yuh see the two of we face even, the two of we eyes say just the same. Just go fi my charger, give me no, my girl. Yuh know, seh one bee wah day wake mi up out of my bed, I seh, mi fi big her up too. Fan, fan, fan. I watch too. She name Nikki Stylers from Maryland. And the people dem love the channel, yuh fuck. Oh. I have a bag of girl from my WhatsApp. Huh? Huh? And I really, every man kind of go get the youth straight, you see. A true. But all when di man dem a get di pickney dem straight, di people dem come like a dem a fuck wid di gyal dem a night time. Yeah. When mi pregnant, everybody ask a who fi pickney. Just tell dem seh father live a Your sisters that. But just tell dem seh father live a Are you there, plug it? No, I'm shot. And shot. How much money yuh pay fi dem there? But yuh hot gyal, Zisha. Yuh entitled fi get jacket. Yuh hot bloodclaat gyal. I'm a pickney nuh hungry, pickney nuh hungry, nobody. Big up, Christopher. Yuh know nobody fi big up over so. No right here, no. All right, all right. Not the right time. Yeah. Pickney nuh wear nobody wear and left him have a stepfather. No, but the idea if yuh have so much daddy feed fi yuh pickney, yuh nuh supposed to wear and left. Yeah, my baby a hot sauce. Watch out. The toe dem want sort out. No, heels mi a wear later, nobody. So yuh cover up the ugly toe, yeah. Yeah. All the little, but your cuticle dem want chip out and sitting there. Yeah, and the ear soothe, but my soothe it and gone. Yeah, so it think to turn up loud. And my eyelash and dem, yuh know? Yeah. Plug yuh gone. Plug it supposed to gone 'cause him want beard. No, this a get hot. But when, yeah, want beard. As much as water crisis at Jamaica. Although water no, although water girl come When mi have inna one Ziploc bag, so yuh never smell the scent unless yuh pull the bag. So Yeah. That's about beard. Talk to me now. Yuh want beard? 2 days now, mi nuh bathe, yuh can't smell mi. Zisha, yuh nuh sure that? Of course, mi sure. Yuh do sure that? 'Cause this man just the right side, mi know when him a back and on my side. Yuh really think seh yuh want YouTube pick up me, I don't you? Yuh think that is a good idea? Yes. I don't think so. You don't want that. Yuh can't tell mi seh my breast favour slippers breast and mi favour upside down. Your breast favour slippers breast, but yuh still don't know where the bottom fi yuh pussy deh. Yuh nuh know where the bunk deh fi yuh body. Yuh nuh know where the bunk deh fi yuh bloodclaat body. Mi supposed to know where it deh. Mi can hold up my shit. Mi supposed to know which part. Mi nuh supposed to know which part it deh. That's why mi put out the CSI Miami group dem fi search fi it. But the last time when your mother do seh yuh lose your virginity, because the doctor dem tell her seh it's only the spot fi yuh pussy, dem a seh dem don't know where yuh pussy deh. Is this for your side? So how much yuh done your friend, sir? Just start with about 100 S to our side. I will make YouTube pick up me and you, you know, leave me alone in the name of Jesus. Amen. Well, why YouTube pick up me and you feel look like somebody? Go ahead, yuh want beard nasty boy. Sunday, Monday and Tuesday inna same underpants. You can't No, you don't do that, Zisha. Oh, you big so. You're supposed to wear it. No, sir. Zisha. You're supposed to wear it, Zisha. Zisha, look. Zisha, look now. Look at the body black and ugly. Zisha, look now. Mi nuh carry it. Zisha, look now. Mi carry it. Zisha, look. Shoot out, look at them now. What kind of Zisha, look now. Boy pay fi see dem body. Boy dem pay fi see dem scrap metal body. Dem go away. Just come give me charger. Yeah, 'cause hot bloodclaat gyal and can't buy charger, bloodclaat. Zisha, yuh ting nuh turn up at all. We go and chase some more dem and laugh. She does well, I'm gonna go find YouTube. I don't know why she want YouTube to my face in her. And not even any of people put it on YouTube. Yeah, but no good. And I tell you, hooked up straight up to the top. I don't wear people clothes. That's not in my cabinet. Mi nuh pick up dem items when mi go supermarket. No, yuh know seh yuh a contradict YouTube though. YouTube peeps. The last time yuh point out pon bloodclaat. No, mi tell gyal weh gyal want hear. Gyal seh mi borrow and gyal nuh know nothing bout mi, and if mi borrow, mi supposed to borrow, 'cause weh dem seh mi borrow, mi look better than the owner. Oh, okay. And gyal like dem, dem can borrow, 'cause dem born wid a unique shape and nobody tings can fit bloodclaat dem. Nice ting dem can borrow. And dem shape like plywood wid a piece of 2x4 and piece of pallet. Dem shape want mi fi sit down and figure it out and know the star nuh send out the solution fi the puzzle deh. Dem sad. Now look, mi love. One big cross puzzle. Nah, look, seh something else, big man. Yeah, I'm not even saying no. Seh something else out of your mouth. I beat a bloodclaat, but yuh mek Kiara come here night time. So Plug, your man never come here? You're supposed to come to bloodclaat. Man, yuh mek dem kill yuh, yuh know, Plug Hill. Remember, at the end of the day, we nah nothing against yuh, but people burn out certain things to the fullest, yuh know. Remember, a still Jamaica, yuh know. Come to me. A still Jamaica and a still Tower Hill. Friend dem supposed to come to bloodclaat me. And anybody who want come to me, dem supposed to bloodclaat come to me. See, show yuh skin. I want to do something else. Something else, no man. So something else, no. Mek mi friend dem a laugh again pon YouTube. So something else, so Zisha. Zisha, so something, man. Zisha done. How Zisha fi tek on Plug Hill? I can't say Zisha say something. I can't want to dirty set her. I can't say something, no, Zisha. Yeah, Uncle Dream can tek on she, man. Dream! Come cuss out that one yah weh her father jump inna her tummy. Her father give back hot backers. Bloodclaat. It wicked. And mi a tell yuh. Big up Gary. Who name Gary? Deh deh father, do him dead and gone. Him dead? But him brother, but him brother dead. Listen dem man, people seh weh dem want seh. Big up Gary, him dead and gone. Mi son father. Mi son father, mi son father, brother and sister dem don't disown mi son. Okay. The greatest. Okay, but true, yuh just seh yuh father dead. Oh, yuh fi disown yuh son and yuh. Everybody fuck yuh dead. Hold on, man. Yuh father fuck yuh dead. No, mi a go Gary fuck yuh dead. Everybody fuck yuh dead. Good pussy kill, man. Mi can't tek dem sentence, no, look. Good pussy kill, man. Yeah, 'cause all good dem, dem want live fi fuck another. Alright. Go fi yuh bloodclaat, yuh no chance. Why yuh don't on YouTube. Go and fi yuh yard, 'cause her pussy salt. Yeah, actually, mi da put it that way. No, it nuh salt. Yuh know seh her father tek her back as her father, yuh know, take beat and stay. Spice of it, little saltiness, little something. So that means seh a Birdman left fi collapse, yuh know. Long time we nuh see him, we not even know if that if him nuh bloodclaat, the summer decompose. Yuh got the summer decompose, yuh know. But she a talk, she a talk, and every young boy refuse. She's a senior citizen pussy she have. 'Cause no man nuh want she. And if she eat for free, the man dem still nah stay with her. Fi her pussy man, route number 3 from Madden to your final destination. A lie, yuh a bloodclaat. So something else, boy, my friend. Yeah, your friend. So something else. Are yuh fi talk with the officer fuck yuh at school and breed yuh can't come get shot. So, I, bloodclaat. So, the, Okay. A Diamond Crest, no bloodclaat man never deh there. An officer supposed to bloodclaat fuck mi, 'cause when mi can. Hey, shh, easy, mommy, sorry, wait, sorry, wait, wait till she pass. Wait till grandma pass. Yeah, wait, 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 wait. Boy, yuh little career get done pon YouTube and the first time yuh visit it. Where? Yeah, man. Yes, yes, Uncle David. Yeah, I know Uncle David. Ah, officer supposed to bloodclaat fuck mi and mi can't come get shellac and look like family jacket and mi and Oh, so it's a, okay, so it's a do unto others what the, yeah, the thing there. It's a jacket competition and my way. Hold on there, I don't You dash back some cross aside there. Yeah. Oh, dem kind to people, so yuh kind to dem. Dem, alright. Okay, yuh hear that, sir? Nah, nah, nah. I think I'm not done for now, you know. Not laughing. Him have the bloodclaat forehead, him have the big eye. Yeah. And him black and ugly just like bloodclaat dem. What is the problem? Yuh coulda ate the boy when yuh breed. Dem symptoms that happen, Zisha. That must No, but at the end of the day, you know, sometimes a girl fuck one type of man. You know, dem like man with big forehead, so dem just fuck be a big forehead man. And so, you know, so anytime the pickney come, it must fit. You can't. Mi want see the day when yuh breed a girl a towel and head weh big man. And mi a come down a head hospital and dem mother deh a go for mi first one. Mi a go seh, girl, yuh sure big man breed yuh? Mi nuh see the eye, mi nuh see the foot, mi nuh see the woman. It's alright. Yuh soon bloodclaat, see. Yeah, wah gwaan now, mi a go lef unu now, 'cause what yuh call the CDC sitting, dem have AIDS test and free AIDS test, all the AIDS by the girls dem at Mi a go over there, go visit the Olympic station. Test my blood, you know. And I care. Yeah, bloodclaat. Yeah. For somebody weh sell pussy so hard, you know, so a learn to make sure I jump up. Yeah. No, no, this is not the infection. Big man. Oh, yeah, no. Come on, always go check up on mi. One free one a gwaan. Always give mi $1,500 private doctor. Oh, oh, oh. Stay check. Ting good. Ah, tell mi, brother. Anyway, mi a go cross deh go see wah a gwaan fi mi, see if my blood good, yuh know. Yuh know, 'cause through my hood big, more time mi condom bust. So, yuh done know. Mi a go check it out. So, yuh done know. Biggie, Biggie, Iwat signing out. Yuh see mi? Bless up yuhself, Anna K, and Aisha. Bloggy. Bless up mi auntie, mi a go friend, that's when dem come, dem nuh put mi out. Remember seh yuh haffi big up dem a foreign. One of dem, yeah, yuh haffi big up di foreign people dem, yuh know. Big up Mama J, yeah. Aunt Tat, yeah. Everybody. Yeah. Follow big man. Bloggy, big up, yuh know, big up yuh fans. Mi a big up mi friend Tiali and di gossip group on WhatsApp. See it deh? Yeah. Anna K. Anna K nuh used to nobody a nobody a foreign. Not even, yuh nuh sell no foreign man pussy. Just leave mi alone. Alright. Biggie, Biggie, Iwat. Yeah, big up mi nice people. Yeah, mi nice auntie Colleen and Jem. Okay. Anyway, a it dat, yuh know, mi a go do my AIDS test, yuh know, so. Yeah, big man. If yuh nuh see mi come back down here, yuh know mi have it. Video di result.